Asam langgethe aphiong pheremimiong lak ingkora sirke patum kisung kachetong Dongkamuka Music Society pen World Music Day Catalonji aphan kachisik Asamarlo University Krip Hoalong 4 years undergraduate courses kipi pangcheng ponpo Kardom Karbing long life adaba berta long pen ilisami mirinhan sepi peni bertang ton pen arju panikta Birta kiri ponlong tengke kaddu kave rong suri hinira pharo truck revenue circles long truck sikebra pho anabangke langke thesi parlopon etlo nona matlak ke thomra suri pho so se aratatum amethanga hemari che onangsi relief camp salongsi chepachong nangkoklo non an pharo phora pho kebra isi relief camps an selampon etlo Officials atumahin pen ke pachini pona tengke Vosika chiklo ni phai kretroxia ni setame lang ke thejok bangner ke babang photum apran na hok dunlo lapen lak ing ko rasir ke batum ke nonanta lang ke the ajosi dolang Kachara hawar silchara rong sopia long setame lang chingpen voksi theklong lo Assam State Disaster Management Authority hin pen ang theke paklang pona tengke piningang bong bang pharoi sira phokebra sirkep aphai an lang ke thela pen longle kangle malong apran na hok ponlo la so long lang ke thelong apran ki dam vek laki bang thong kebra truck henlo lang ke thelong ki sung ke pho puthak ang ton pen klarda kachini ponji aphan pura union home minister hin pen kisik pon inter ministerial central team ate IMCT atum asamalong rialong kahumri padopon po la so long team hini thak pon dakpo Isia Banke Kachar Hailakandi Lapen Karimganj Chalong Humri Ponpo Lapen Isia Banke Nalbari Bajali Kamrup Lapen Morigaon an Kahumri Padodampo Lason si Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma Sitame Barak Velia Long Nike Bangbong Pongke Thom an Kahumri Padodamlo Nonamad Labang Soki Sung Pen Kapajok Ponji Aphan Akinang Sodna Ahormu Hortar Lapen Ki Choa Son Amung Sitame Paliponlo Lapen relief came salong ke dodunde ara ratuma phansatami ke rap ke pajir ponji aphan pura pharoki thomra truck kebra pho delivery point salong pensi relief materials ron ponlo labangso lang ke thelong jesemet kisunge phodun ahawar lake Biswanath Bongaigaon Chirang Dhemaji Dhubri Dibrugarh Kamrup Kokrajhar Lakhimpur Morigaon Sonitpur Tamulpur lapen Tinsukia henlo State Desk Report, Karbing Long Live. Dongkamuka Music Society atumpen Dongkamukam Rong Sopia Long World Music Day ke paduponji aphan pura chisik chedang puthak phirangkia mai kangnipon. Music lapen lun karju penta muni ratuma phan aning papli un. Lapen music mate lun karju penta munit aning parun hup anta un. Music setame lapu ana jakong kedo ahormulo lapen non labang soa ove akai long setame music ahin kachi hungta isilo lasi music luna ning ke hangatuma phan non nang keleji wo signify inkorai siani dongkamukam rong sopia long amat porphai hini pen world music day talon ponpo bang so long nang lito music ke thek kedo an Ason setami bangsor ni kache paklang dun long jia phan awar sai kimi long ponpu lapen jong si nang litu music ke thekason kache paklang dun jia phan ning ke hang to pulote la screen along ke paklang pona number 9435439818 a number along humri lote kaddu kave akenang soralam an setami chini ponong po Dongkamuka Music Society atumpen World Music Day ke padoponji aphan kachisik kachedang padopon along Perangkia mai kachopha pona hu Dongkamuka Music Society a klembang atum ang ton pen ke tham polalam phelenon ilitum arjupon sinang lamangalo Karbi Music Society Dongkamukam lakailitum non oweki mi tumaphan oweki mi tumphan ke thek anutin abang pulbang thi same ke thek anutin tado laso
Afan sili tum non owe kimi tum pan kapanong PC non la vol music te 21 hour ni bangke ni tum BB kapat hikpon ni tum pini labang so arni tum hot ponlo itu batik ponlo apor bangke porpai hini adim bangke tak dongkam mungkam tanuria angkang lo dak karbiham tun kudo asil bangso so arni bangke karbiham tun spot Dongkam mukam pen Wiki Be Karbiang Long Live. Assam Education Minister Ranoj Pego Hinpen ke pangdak pona tengki Assam along ri arlo University Krep Holong pining aningkan pen ningkan pli undergraduate courses awarsai kipi ponji aphan tisik pon pamelo pusi pangdak pon Lapuson si University Grant Commission mate UGC ke parlopod universities ke do anang bong pen pharo isira pho universities atum pining aningkan pen 4 years undergraduate degree courses kipi ke pangcheng ponchi aphan chisik ponlo La solong India det piarlo nongnam kache thangklong Delhi University lapen Aligarh Muslim University atum setame pangcheng dunpo University Grants Commission mate UGC hin pen labang sopothak 4 years undergraduate programs mate FYU GP a draft curriculum framework setame peklanglo La solong kapaklang pona tengke colleges lapen universities atum kewangji academic year apena bangke 4 years degree courses awarsai kipi pangcheng ponangpo Ladak ke ongdong kachong waya warsai sitami padoponji Labang so program laki kedamtang aningkan surihinira inkora hinira pen surihinira inkora ke thom association pensi akang to yang deng loke charlia hemalong an ke padopon eji aphan chisik tolo Bon sitami men kelar un ea jog pining aningkan penabangsi puthora warsai pipon thulo Labang so program laki New Education Policy 2020 ateng pensi paman ponlo Lapen labang so program laki kedamtang ningkan thongke paprang pen ke padopon bom 3 years undergraduate curriculum alarlo TEDx report Karbiang Long Live Amar Jiwan adawai kinangji atumaphan isi birta kemi Bangso dawai non ke Karbiang Long pen West Karbiang Long along setami long pon ikji Kardon nilimen ke minti teron pi arong len ke dholajan sarme rong parong pen nili kiswa kilahlo je nili te bang ajon area jon kisu timi ki joro kido kasi along hina biji dwai ki en penda kisu kimi ang the chilong idelo pen kichilang ta bukajan dipu gulaghat alta pharmacy lo anda sila elo kita kimia tek silong ni delo la sinon agom long lo je nang itim la orjo ini amar jiwon adwai orjo biti ga adwai la kichur pasino kimia tek silong lo la sin Clardak pen kachini je aphan troxy 5 hini tro pho 5 troxy nerke palong humri ignon Wo signify kriner kebarni birta krip dun longa tengke lapu henlo Uttar Pradesh along ria long non malom arni ke so kilit pigajok hospital salong men seka chelang aphai bat pon hupsi thek pon long lo labang so long jesimet akiso aphai kilong laki abang kiso achi the kachi en un e henlo labang so jok sekelanga hemalong klembang atum do de sang sepin kachi sik setame do pon lo Birta kirip dunlong atengke ghonta troxy kebra hini vetang bongsi Uttar Pradesh along ria long kedo Balia ahawar along arni keso kilit pigajok bang phoke brapli apran ke dam lapen bang pharupli so se abang pha bang phiatum seka chelang hemalong seka chelang pon nangkoklo Doctor Satumahin pen ke than pon atengke apran ke dam jwe abang pha tum ki thinang atheke laki trek jam pusitami ke phang ok kilit pikta isi athe tahai Seka chelanga hemalong ke phang ok kijum jea jok aphai nang bat bomlo Uttar Pradesh along ri along nona mata 40 degrees Celsius pen aber nang sun selang Balia District Hospital along Medical Superintendent in charge SK Yadav hin pen kaninche pon atengke kidam tang gosika chiklo ni phai krip phoni banging kora ke thomatum apran dam Puthot arni sitame banging koi an apran damlo lapen Patumi diga bangki bangkri siatum apran damnang upasi thanpon Uttar Pradesh Health Minister Brajesh Pathak hinpen ke thanpon ke lapu henlo
UP government hin pen bilia along lapuson na jai mek kachetong nang aputhak along RD pidun po lapen labang so puthak kilang chari ponji aphansatami amithang penamatsi jalin pon National Desk Report Karbiang Long Live Heliamu ke chodun abang phuatum aphan tong sekot pen se kilang hem an palilu Bonstame keso kebat pikajok apran dam nang koklo Raikom sai khiatum ke than pon atingke lapusona jai me kache tong long pop laki loan mate tangka maha ke param kachitu long kachingki kache than kache ton te joklu pusi honthe ponlo Vosi ka chiklo ni phai cleaner ke bhom kurani adap the ang print prele apor malom RK Puram Police Station ke parlopon Delhi rong sopia long banghini soarlo korte te tumaphan bang thek thek the tu risim kangtang arideng along dokok pen wangsi banghini aphan helepen apte kanglo adung arai ke doara ratum thek dunong si latuma phan sitami tong sekot pen hospital along an pali dunlo bon sitami arenga huke so ahir ke tampi ga jong banghini ta apran damjuilo Southwest Delhi Deputy Commissioner of Police Manoj Sia Hinpen ke than ke pachini ponating ke police atuma phan adaprang porphai klira minute likep apon malomsi RK Puram Police Station along an birta nang paniponlo labang so birta ke long pen police atum adimaklong along an damphitlo bon sitami police atum adimaklong an kilidun akut anabang ke heliamu kero soarlo kotite pinki ningkan thongkeb la pen joti ada ningkan inkorese ke batuma phan SJ Hospital long an kiso kelangji aphan ke ponlo Police atum ben ke pachini pona tengke risim kangtang pen apran kamute kang bang phuatum jesamet apran ke dam jui soarlo atuma chekle aphansi nangkiri piapotma pulotang te loan mate tangka maha ke param kachito long kachingki kache than kache tonte ke dokko ga joklo pusi honthe ponlo bon sitame lake honthe ponchot anat ahok pet alama bangke police atum pen kiri tale basai tang et ansi chini ponpo labang so puthak trek jam section pabon ponsi kesa bang registered ponlo lapen police atum sitami prabjin pen kinep kangnang ponji aphansi bor I ponpo National Desk Report Karbiang Long Live Tangte pinya da babirta ke lapuan si kang ton poniglo